Mevrouw, i doo. Fa i sidon so? A den koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mevrouw, mi e gulu ma koosi. Building Depot Suriname. Mevrouw, da i luku a wasi machine, da i luku a wooko sani fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi machine, ala sowtu patu, i abi vriezers, ijskast, Philips lampu, gi i osu, doose, winsi ai bali kon i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, stilsa, eet set, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. E siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniiwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu i wani de anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya ye. A wan wasi machine na u be o bai. Ei, patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e boon a frow ye. Yu o bai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e sa du mi ande ti di mi da yu no mu tan meni oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna alisi mii, 25 kilo padi ai mii a ini 1 yuu toon alisi di e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi en mii a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan i wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba ai mix gi yu, boiti insii anga siton. Efu yu e wooko goon, i pepeka, sowtu wan i wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoo deeli fu den masini di u kai gi i ya so, den abi ape. Soseefi te yu e sipoiti gaasi, den wataa pompu di den e sipoiti, go na Intramar go fende den, en den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinsen nanga Timmermanstraat nombuu 17, na ape a de. Telefon na a nombuu 42253. Nanga Fred Derbystraat nombuu 22, telefon na 4055100. Oh, mi be feegete fu taigi i disi tu. Ala den fei sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a bali nen merk Husqvarna kon a Saanan. Tide, du fu 11 dei fu du fu fo mun fu baka yali, a so Société TV anga a nyunsu. Minister Antoine Elias, vanaf esde da u mag kai en so ya, bika president Desi Bouterse beëdig en poti a ini a functie fu minister fu Volksgezondheid. Antoine Elias taki a o du ala sani fu solugu taki den sostu anga den broeder di e wooko a den atiosu, dati den nái suku den pasi gwe a taa kondee moo fu go suku wan moo betee werkomstandigheid. A taki u mu suku fu holi den sama ya so a ini Saanan. Bika a wooko di den e du a wan gaan pisi wooko. Ne meke a denki taki den sama ya e verdien wan moo betee waardering. A so a minister taki a ini en fosi toespraak di a holi enke minister fu Volksgezondheid. En a go moo dipi dipi a ini di journalist akisi en san na den sani di a wani du enke fosi sani. A taki a moo belangrijk sani na dati moni mu de. Moni mu de fu du sani tapu niveau. En ook tu winsi moni á de, dan bunbun idee mu de fa fu de creatief fu solugu taki ontwikkeling de a ini a sector. A so masa Antoine Elias taki enke minister fu Volksgezondheid. Den politiki partij VHP, ABOP, Partij Aluhur anga NPS, dan den no teken na presentielijst a ini Nationale Assemblee a tudewooko di pasa. Den be de wel a ini na vergaderzaal, ma den waka gwe di vicevoorzitter Melvin Bouva gi vicepresident, sorry, Ashwin Adin na okasi fu stel den nyun minister voor. Den fende taki a sani ya so no de acceptabel, bika quorum no be de, dan vergadering no mag holi. A so den sama fu na oppositie taki. Masaa Gregory Rusland taki a wan belangrijk sani, a ná fu zomaar, a de a ini na ordereglement. Ma a si taki na vicevoorzitter Melvin Bouva no holi en na den sani ya so. Toch a meke a vicepresident stel den minister voor na a parlement, terwijl quorum no be de. Eside dan den be o taki abaa na samenwerking fu Saanan Kondee anga Equatoriaal Guinea. Den oppositiepartij fende taki den nái si no wan belangrijk sani a ini a samenwerking de. Saanan ná o fende no wan kii bun fu go wooko anga a kondee ya so. Ne meke den no teken na presentielijst. Efu ala sani bun, da tamaa den e vergader baka, da u sa si efu quorum o de. Na SWM dan den bolo tu waterbronnen a ini na Pikin Saron gebied, dati na a district Para, efu mi de precies. Baka wantu mun dan a o de so taki den kan sla wataa op ape, en verder den kan paati a wataa go doo na hii Pikin Saron en ook tu Truli. Moo faawe na SWM directeur, masaa Oosterling, taki den e wooko a momenti a peesi tu fu solugu taki den sama kisi kiin diingi wataa uit den kalan. Na doel de taki ala sama a Saanan doti mu man fende gezond drinkwater. Na so na dikitoo taki. Anga disi da u kon na a kaba fu den ini se nyunsu, u o teke a break even, daarna de buitenlandse berichten. Frow, mi doo. Fa i sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mi frow nái gulu man koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi machine, da mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasmachine, ala sowtu patu, i abi vriezers, ijskast, Philips lampu, gi i nyunsu, doose, winsi ai bai go i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. Den siibi switi, anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel, ofu iniwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki, den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu yu wani nyan anga i paati tu, a beti go poti ala den sani ya ye. A wan wasmachine na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e holi a frow ye. Yu o bai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e sa du mi ande ti di mi da yu no mu tan mene oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna alisi mii, 25 kilo padi ai mii a ini 1 yuu toon alisi di e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi en mii a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu a i wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba ai mix gi yu, boiti insii anga siton. Efu yu e wooko goon, i pepeka, sowtu a i wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoo deili fu den masin di u kai gi i ya so, den abi ape. Soseefi te yu e sipoiti gaasi, den wataa pompu di den e sipoiti, go na Intramar go fende den. En den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinse nanga Timmermanstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 4222538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi be feegete fu taigi i disi tu. Ala den fei sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a bali nen merk Husqvarna kon a Saanan. Doose Kondee Nyunsu e tyai u gwe na Algerije, pe wan suudati opalani kon kai. Na opalani ya kai a ini a noorden fu Algerije, volgens a ministerie fu Defensie, na 257 sama di lasi libi. Na a incident fende peesi na mamanten ya so. Wan sowtu pisiten baka di na opalani opo komoto na suudati opalani peesi Boufarik a ini na hoofdstad Algiers. Na so den tyai kon a doo den nyunsuman a ini Algerije. Na a se fu sport, te wi e taki abaa binnenland, dan Robinhood wini fu Leo Victor a ini na bekerwedstrijd anga 4-0. Champions League voetbal, dan Barcelona komoto a ini na Champions League, bika Roma wini en anga 3-0. Na eindstand fu ala den tu wedstrijd na 4-4, ma omdat Barcelona no lai doelpunt a ini Roma, san Roma du wel a ini Barcelona, dan Roma mag go doo na a volgende ronde. Na taa wedstrijd be go tussen Manchester City anga Liverpool. Liverpool wini anga 2-1. A eerste wedstrijd den be wini kaba anga 3-0. Dati gi den a ticket fu go doo na a volgende ronde. Anga disi u kon na a kaba fu na nyunsu. Ná feegete, later 8:30 gongo saboto, pe u o kisi masaa Ronnie Asabida, voorzitter fu BEP, di be go a Klaaskreek, en ook tu C47 di be holi wan persconferentie abaa na BTW. Tan moi. Frow, mi doo. Fa i sidon so? A den koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mi frow nái gulu man koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi machine, da mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki i de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasmachine, ala sowtu patu. I abi vriezers, ijskast, Philips lampu gi i nyunsu, doose, winsi ai balkon i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. Den siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Frow, efu yu wani mi anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya ye. A wan wasi machine na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e poli a frow ye. Yu o bai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e sa du mi a ndeti, di mi de yu no mu tan mene oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna, alisi mii, 25 kilo padi a i mii a ini 1 yuu toon, alisi di i e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi en mii a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan i wani. A mixer na ala sowtu foloktu kaba ai mix gi yu, boiti insii anga siton. Efu yu e wooko goon, i pepeka, sowtu wan i wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoo deeli fu den masini di u kai gi yu ya so, den abi ape. Soseefi te yu e sipoiti gaasi, den wataa pompu di den e sipoiti, go na Intramar go fende den. En den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinse nanga Timmermansstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 42253. Nanga Fred Derbystraat nombu 202, telefon na 4055100. Oh, mi be feegete fu taigi yu disi tu. Ala den fei sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a bali nen merk Husqvarna kon a Saanan.